bonswar. I en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Dimans le 8 Zanvye. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lasosyasyon Prodikter Lagrikiltir, APAS, i dir ki desizyon pour redwir lakantite poul enporte dan pei fodre fer avek prekosyon pour li reste soutenab, tandis ki Lasosyasyon Halal Sesel i dir i kapab travay avek bann labatwar pour ed zot ganny zot sertifikasyon halal. Gro lapli ki pe tonbe depi yer in okazyonn dezas dan plizyer landrwa lo Mahé, e Lotorite Meteorolozi i dir in rekord en pe plis ki 200 milimet lapli yer swar, sirtou dan rezyon nor. Dyalog pour fer en nouvo semen pour transpor ganny akse avek bann biznes e lakour ki vir avek lans Anse Lazio in rekonmanse. Bann ansenyan la kot lekol SIAD i met serten zot travay dan en legzibisyon kot Kenwyn House. Nou vwar bilten an detay aprezan. Tyermenn Lasosyasyon Prodikter Lagrikiltir, Dokter Barry Norris, in eksprim konsern vizavi desizyon ki gouvernman in pran pour redwir lakantite lavyann poul ki ganny enporte dan pei. Dokter Norris in dir menm si sa desizyon i dan faver prodikter poul lokal, fodre i ganny enplimante avek prekosyon pour li reste soutenab. E swivan demann ki annan dan pei, sirtou sorti kot bann lotel, Lasosyasyon Halal Sesel, li, in dir ki bann labatwar ki enterese i kapab rod lasistans sa lasosyasyon pour zot ganny sertifye konman halal. Vis tyermenn sa lasosyasyon, Abdulrahman Kami, in dir ki sertifika halal pour bann prodwi i donnen apre ki tou prosedir touy poul in konplete. Tou parti konsernen ki enplike dan prodiksyon e komers lavyann poul in eksprim sipor pour desizyon ki gouvernman in pran pour entrodwir kwota lo lavyann poul enporte. Zot in dir ki sa donn prodikter poul lokal plis bataz pour vann zot prodwi. Tyermenn Lasosyasyon Prodikter Lagrikiltir, Dokter Barry Norris, in demande ki sa desizyon i ganny enplimante avek tou prekosyon posib pour ki i reste soutenab. Letan ou kree sitiasyon kot ou tir en prodwi, konsomater i pe zwir, e nou, nou pa pe kapab fill in kot sa konsomater i bezwen. Nou kree en disansyon avek konsomater. Si sa i arive, what is the mechanism in place? The government, gouvernman pou ale pour reentrodwir sa bann bout poul pour bezwen dir, OK, nou pa kapab, akoz dimoun pe kriye, bezwen bout poul. I ta pour li reentrodwir la. Will the government now be willing to take the risk again pour apply en lot quota? Si nou raise the level of production, kote i ganny absorbe? Lekel sa lenstitisyon ki pou absorb sa? STC i antite ki aste pli gran kantite lavyann poul avek prodikter lokal, me resaman STC in dir ki sa pe anmenn en pert pour gard sa bann prodwi konzele. Dokter Norris pe swete ki en sistenm pour komersyaliz bann prodwi poul i ganny etabli, enkli en fasilite pour konzele ki kapab ganny sibvansyon gouvernman. Sa fermye in fini ganny son kou, son peye li. I ale laferm, i al prodwi ankor li. OK? Son rol se pour prodwi, vini vann avek sa cold storage i ganny peye. Sa cold storage facility prezan, se pour ede pour li kapab process sa poul, swa i fer sosis, swa i fer burger, sa bann restan, swa i fer protein, i kapab ganny sa bann protein, i kapab ganny revann avek sekter ki fer pork, ensi de swit. So, i annan sa fasilite. Be that facility, ki ti pou fer? Letan ou pe aste poul an bulk, ou ti pou annan prezan economy of scale. Letan ou annan economy of scale, ki arive kot pri i desann. Akoz loperasyon deza i dan en batiman ki pe ganny subsidize. OK? Ozordi nou annan solar energy, nou annan tou fasilite ki kapab ganny met an plas pour reduce the cost. So this infrastructure, this institution now, ti pou zwe sa rol pour fer desann kou lavi. By removing subsidy, ou pe trigger en lanvironnman kot sa fermye pou bezwen war son fason, son mwayen pour li kapab fer sa prodiksyon, me by doing so, i pou raise son kou. Akoz li ki pou invest, so the cost goes up. Letan cost goes up, donk son prodwi ki sorti kot li, e osi pou monte. Letan i monte, ou pa kapab afford. OK? Mon frer ek ser pa kapab afford. So, ki arive ek sa prodikter? I pa kapab vann. Sekter tourizm i osi en sekter potansyel kot lavyann poul lokal i kapab fer en perse. Vis Chairman Lasosyasyon Halal Sesel, Abdourahman Camille, in dir ki sa bann lavyann i bezwen ganny sertifikasyon halal. Nou, nou louvraz se regilater ki fer sir ki sa bann poul i ganny slaughter dan fason halal. I pa plis, i pa mwens. Nou pa dir avek sa abatwar kote ou pou met ou abatwar, kalite ki ou bezwen andan ou abatwar, kalite travayer, sa i louvraz gouvernman. Letan ou al pran ou license avek Minister Lagrikiltir ki li bezwen azour avek bann rekomandasyon enternasyonal ki pou dir ou ki ou pou fer konman en abatwar oubyen konman en fermye poul. I annan abatwar ki nou'n aprose, i pa'n santi li byen akoz dan lepase, letan zot in tap laport en lorganizasyon islamik, zot in sey ed zot, avek linyorans, pour li sorti ki sa abatwar oubyen sa prodikter in perdi larzan. Akoz poul, letan ou pe degorz li, fodre i pa bate. Si i bate, i vin ble e deswit saniter pe fer tire. Se sa ki tap li avek sa kouran. Kouran ki nou servi, i en kouran inverter, i 40 volt, anper i bezwen 0.15 a 0.25. Ki i donn li zis en sok. Pratikalman ki nou fer letan nou al abatwar, letan sa kouran i tape, time to time, zis nou tir sa poul nou met li ater. Within 30 seconds, sa poul pou leve li, akoz ou pa'n touy li, ou'n sok li. Ou konman sa prodikter, ou kapab anmenn ou lenspekter pou supervise from premye poul ziska dernyen poul, ziska ler i ganny, si ou le li fre, oubyen si ou le li i ganny blast freeze. Rekomandasyon enternasyonal sa, i bezwen under negative 18 degrees pour ou kapab vann avek bann gran, gran landrwa. I rekomandasyon ISO ki nou bezwen azour avek. Msye Camille in osi dir ki prosedir halal i ganny rekonnet lo nivo enternasyonal akoz i pran kont byennet bann zannimo ki pe al ganny touye. Parmi bann rekomandasyon ki zannimo ki ankor vivan, i pa vwar sa zannimo ki pe ganny slaughter. Savedir bezwen en separasyon ki vini. Parmi bann rekomandasyon, se ki letan sa zannimo i vini, ou bezwen donn li letan pour li poze. Ou konnen, letan en zannimo i en pe brit, son nerf i aktiv. Letan ou pe pran poul dan kazo, ou pe vin avek, i annan lafreyer avek li sa. Letan ou vin ou met li la, ou les li poze en pe letan pour ou kapab konmans the process of slaughtering. Nou rekomande ki i annan en lenspekter halal ki travay avek sa abatwar. Si i pa kapab, a sak fwa i annan bann batch poul ki pe vin ganny slaughtered, i bezwen annan enn nou reprezantan ki nou anvoye pour supervise sa process from premye poul ziska dernyen poul ki pe ganny degorze. Ankor, nou demann avek abatwar pour zot tou travayer ganny en training, premye faz, kwa halal. Pour zot konpran kwa ki zot pe deal avek. Non pa nou travay avek linyorans. Linyorans i pa ede li. Parey ou nonmen lo konmansman, dimoun pe demann kestyon. Akoz dimoun pa konnen kwa halal, nou pou krwar en lot lenvazyon Arab dan sa pei. Non, mwan Seselwa mwan. Mon pa Arab, ne grandi dan sa pei, i mon swa pour mon swazir sa relizyon. Alor, nou edik dimoun pour konpran kwa. Nou pa vin edik Islam la, non. Nou vin edik halal in food industry. Debouli later e pye dibwa ki'n tonm dan semen i rezilta ki sa gro lapli ki'n tonbe depi yer swar en pti pe partou lo Mahé in anmennen. Bomaten nou lekip ti fer en pti letour dan rezyon Nor pour get en pe sitiasyon. Sa ti sitiasyon bomaten Castor Road, kot later ti'n grennen. Kontrakter ti la depi 7 er bomaten, ti pe netway semen. An pasan North East Point, dan semen en pti miray, ros ti'n deboul lo semen. Providence osi ti annan en kantite delo ki ti pe koule kot landrwa ki kas ros. Sa delo i desann zis deryer larivyer akote lofis CCCL. In osi annan lezot landrwa kot pye dibwa in tonbe e later in degrennen. Dapre Lotorite Meteorolozi, lapli ki'n tonbe pandan lazournen e lannwit yer in konsantre plis dan rezyon nor a nordwes Mahé. Maccabee in rikord pli bokou lapli, 229.3 milimet. Dan sid, Praslin e La Digue in rikord mwens lapli. I osi azoute ki sa alert zonn ki ti'n anvoye yer pa pe ekspekte ganny renouvle vi ki letan pou gradyelman amelyore pour sa prosen de zour. Transpor in ganny idantifye konman enn bann fakter ki pe akseler vites ki lans Anse Lazio pe degrade. En solisyon ki Minister Transpor ek Departman Sanzman Klima pe vin avek, se pour fer en nouvo semen pour transpor ganny akse avek bann biznes ek lakour olye pas devan lans. Sa lide ti ganny rediskite avek bann dimoun ki annan later e biznes dan sa landrwa. Lans Anse Lazio, enn bann lans pli popiler dan lemonn, pe pti a pti perdi son labote akoz degradasyon disab. I annan diferan fakter ki pe koz sa, sirtou depi Novanm 2019. Departman Sanzman Klima in obzerve ki omwen 1 met oter disab kot vezetasyon i pouse, i perdi sak fwa sezon i sanze, e pli pti gin ki retournen sak lannen. Sa pou fer ki, avek letan, nivo delo pou ariv pli o akoz pou napa sa baryer natirel pou protez sa lans. Zofisye Prensipal pour Adaptasyon Klima dan Departman Sanzman Klima, Annie Simeon, ti eksplik bann dimoun ki annan later ek biznes dan sa landrwa serten keksoz ki dimoun pe fer, ki san realize pe kontribye destabiliz disab lo sa lans. Sa ti dan en meeting avek sa bann dimoun, kot zot ti pe osi donn serten solisyon. Dan sa dernyen pti assessment ki nou ti'n fer, i annan apepre 20 lo sa pti stretch lans, i annan apepre 20 foot access ki dimoun in fer, e sa i tro bokou normalman. At least lo konmansman lans ou annan enn, dan milye i annan enn, apre dan finisyon. So, apepre en trwa foot access should be enough lo en lans. Departman Sanzman Klima in vin avek lide pour fer en pasaz pyeton avek dibwa e restrikte transpor pour ariv ziska kot lans, apard transpor lifeguard oubyen transpor ki pe vin pour en ka irzan. Sa parti proze pour protez lans Anse Lazio i tonm anba Minister pour Later. I annan bann proposals ki'n ganny fer depi avan. E mon aware osi ki nou pa'n ganny en solisyon akoz nou pa'n ganny en lagreman. I enportan ki bann dimoun ki annan later, propriyete laba, kot okenn access i ganny konstri pour posibleman ranplas sa enn ki la, ki zis par lao sa dune, kot sa bann landowners i consent. Toulezan nou pe depans nou apepre 150 000 roupi pour nou fer maintenance lo sa seksyon semen, depi ler semen i ariv anba, devan lo lans. Nou ganny en kantite problenm avek zot menm bann rezidan ki la e viziter, kot ler disab in mont lo sa semen egziste, pour zot sirkile, i vin bann difikilte ankor ki zot gannyen. Si nou pou antreprann sa proze, kot nou'n marse, nou'n regarde, i pou kout nou apepre 5 milyon roupi pour nou realiz en tel proze. I annan partisipan ki ti osi donn zot lopinyon lo Zoom. Mon pre pour donn mon later pour donn drwa pasaz, OK? Pour ki sa bann ki pli devan osi i a ganny en lakse pour vin kot li. Mon pou dir la an piblik, pour dir mwan, mon pe al ouver en pay parking. Akoz mon propriyete in vin en parking a syel ouver. OK? Mon annan prime property, e toulezour i annan apepre 60 loto ki park la. Obviously, mon landrwa ki pe al ouver, nou bezwen taxi pour anmenn mon kliyan. Si i annan car hire, si i annan bann dimoun ekskirsyon pour vin ser zot, en ta transpor bezwen desann pour vin kot nou landrwa osi. Kot laboutik osi, si i annan kliyan i vin fer shopping, i pa kapab marse sorti Raffles, i anvi aste keksoz kot nou, i bezwen ariv kot nou direkteman. Nou, nou propozisyon ki sa semen i ariv omwen ziska kot nou larantre. Minis responsab pour sanzman klima, Flavien Joubert, ti pe diriz sa meeting ansanm avek Minister Jacques. Nou krwar ki bann dimoun in byen korpere, zot in konsider byen bann opsyon e zot in pare pour zot kontinyen sa diskisyon e evantyelman tonm dakor lo en propozisyon pour divert semen. Me nou satisfe ki tou dimoun i vreman pozitiv lo sa laliny e zot war sa nesesite e zot war sa benefis potansyel ki kapab anmennen pour sa landrwa e pour zot osi. Departman Sanzman Klima i dir i en dernyen opsyon pour met baraz ros lo lans Anse Lazio pour anpese ki i degrad plis. Zot pou kontinyen fer plis resers pour vwar ki kantite lans ki pe perdi antretan ki zot enplimant sa proze e ki kantite ki pe regannyen enn fwa ki proze pour protez sa lans i konplete. Se avek bi pour ankouraz bann etidyan e osi demontre zot pasyon pour lar ki bann ansenyan lar kot SIAD in met zot travay an exhibit dan galeri kot Kenwyn House. Prezan pour louvertir sa legzibisyon ti Minis pour Ledikasyon, manm bord e direkter SIAD, serten envite e osi bann ansenyan ki'n partisip dan sa legzibisyon. Daniel Freminot, Christine Chetty-Payet, Barry Gertrude, Marc Luc e Marcus Fines i parmi en dizenn ansenyan Lenstiti pour Lar SIAD ki pe partisip dan sa legzibisyon. Zot dir sa i reprezant zot pasyon pour lar e osi en sours motivasyon pour bann etidyan e zenn ki enterese dan lar. Ler ou regarde, i fer ou reflekte, parey ou pe dir, kalite lanmizik, me ler ou reflekte lo tonpa, ou bezwen reflekte ki kalite lanmizik i ti zwe. Mon asire dimoun i gete, sipoze pe esey rezonn sa bann tang, tang, tang dan son zorey, me selman apre ler i pou gete, be i annan kafoul. I annan kafoul akoz, me selman ler ou, savedir mon pe anmenn ou dan en lepok kot sa letan nou lekonomi ti, nou lanmizik ek lekonomi, ler ou get en garson, i mars avek kanmarad, i sort of a trend. Nou etidyan, ler i antre, zot aprann, par egzanp, sa lar akademik, ki mwan osi mon'n pas ladan, mon'n fer, ki ou aprann obzerve, ou aprann desin keksoz parey, ou aprann enterprete. Me apre, i annan en staz ki ou bezwen tir sa ki annan anndan ou, dan plas pe montre dimoun sa ki zot, akoz tou dimoun i kapab vwar si ou penn delo sale, ou penn. Me sa ki anndan ou ki ou pe partaz ou kiltir, enterpret li dan en fason personnel. Fer graphics, as a lecturer, nou toultan montre marmay fodre servi the principle of design. Prezan mon menm, mon prezan se showcase en pe bann principle of design, laliny, shapes, kouler. Premyerman, napa en pli bon fason pour nou kapab konmans lannen. E nou vwar li en bon loportinite e osi enn bann keksoz, par egzanp, nou pou toultan vwar en lecturer dan laklas pe ansennyen, pe partaz son konesans. E nou, enn bann keksoz ki nou krwar ladan e nou vwar li vreman enportan, byensir avek sipor nou board, se ki nou krwar dan devlopman profesyonnel nou bann staff osi. E sa i en fason pour zot kapab, i en platform pour zot demontre zot osi ki zot kapab fer. Akoz apre tou, zot bezwen zot osi reste relevan ek bann dernyen devlopman. Sa bann travay li menm li, i baze lo diferan tenm li. I annan keksoz ki pou fer avek lanvironnman, lafason ki lanvironnman i sanze. Sa i ase resan. I eksplor en pe nou lavi dan kominote. E mwan, mon kontan sa teknik kot servi latwal pour travay avek, pour dekoupe. Anmenmtan, i annan son bann bout kot mon servi lapentir osi. The Migrant's Plight, li en pe pli serye, letan ou regarde. Koz en pe lo soufrans e konnen konmela i annan bokou koze lo la, akoz bann dimoun i deplase, kisisa ki vreman pous bann dimoun pour zot deplase, pour zot al konmans en nouvo lavi en lot landrwa, e nou vwar bann challenge ki zot fer fas avek, souvandfwa atraver resers ki nou fer. Lo son kote, Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, i dir sa linisyativ par sa bann ansenyan i enn ki pou ede transform ledikasyon lar dan lekol e sant profesyonnel. Lecturer SIAD i konmans lannen lo en zoli not, e sa i konsistan avek sa mesaz ki nou dan Minister Ledikasyon nou pe avanse. Nou pe avans en mesaz ki lar, kiltir, i devret annan en plas, en plas enportan dan devlopman laprantisaz bann etidyan. E ozordi, byen boner an Zanvye 2023, nou annan en legzibisyon par bann staff SIAD, pour mwan, i kouronn sa travay ki nou pe al fer. E pour mwan, sa i fantastik. i fantastik. Tou bann zanfan Seselwa, i donn zot en avangou, en avangou sa meni artistik e kiltirel ki nou pou kwi pour zot. Responsab kominikasyon e osi zofisye relasyon piblik Kenwin House, Charm Amesbury, i dir Galeri Kenwin House i akeyir bann egzibisyon parey epi ankouraz tou artis ki ti a kontan vin met zot legzibisyon kot sa galeri pour fer li gratwitman. For us, it's an absolute pleasure to be hosting this event. We think that this exhibition is a very important one, because, as I mentioned earlier, for art, which is such an ever-changing field, it's important for the teachers to continue to grow and develop if they are going to continue to inspire the students that they're teaching. This is the first one so far. We're hoping there'll be many more to come. We're also hoping to have many exhibitions from the students as well, because we think it would be a wonderful way to continue this, you know, sort of like the cycle of life, so to speak. So having the teachers exhibit, having the students exhibit, the main purpose of the Kenwin House Gallery is to promote and support local artists and local art. It's a completely free gallery, so it's free for anyone who wants to display their art. It's free for anyone who wants to come and look at art. We don't sell anything here, so the sole purpose is to support and promote art. Lansman louvertir sa legzibisyon ti lanse par Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, e Chairman Board SYAD, Martin Kennedy. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Dimans swar. Mersi pour ou ki'n swiv e pas en bon lasemenn.